Secondi classificati Tiziano Ghilardo e Thomas. E primi classificati Chies, Vanni e Poletto. Bene.